Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum laso video along thekponlongji lake nongnam chethangklong abangphu akhei Rahul Bey lapen nongnam chethangklong abangpi akheipi Maris Ronghangpi alanglitum banghini kacheparjanpon alun kanarjan akimi puthot keklangponji do. To tangte ilitum laso video along laso lun kanarjan aputhak le angton pen laso video along chethan amik sinang. To tangte a video le pangcheng-iklonang. Akhei Rahul Bey lapen akheipi Maris Ronghangpi alanglitum banghini kacheparjanpon rapet Karbi lun kanarjan akimi amen lake Sengkok Chere. Laso lun kanarjan along ilitum cheparjan abangphu bangpi than thek-ikponlongji lake non ove kimi angbong pen nongnam chethangklong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangphu akehai Rahul Bey lapen non ove kimi angbong pen nongnam chethangklong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangpi akheipi Maris Ronghangpi alanglitum pensi laso lun kanarjan along ilitum cheparjan thek-ikponlongpo. Laso lunjur aphan kelunpon alunsepo lunsepi athan ilitum thek-ikponlongji lake non ove kimi angbong pen nongnam chethangklong lapen ase juminai lunsepo lunsepo Sarmon Kro lapen non ove kimi angbong pen nongnam chethangklong lapen ase juminai lunsepi lunsepi Nitu Timungpi lapen laso lunjur aphan ketok lapen atot pi bangpi lake akheipi Rupsika Tissopi lapen laso lunjur aphan music pi bangphu lake akhei Amit Rongpi alangli ke Nongklar Studio pen. Laso lun kanarjan aphan director of photography lapen editor abangphu lake akhei Berton Terang lapen makeup artist abangpi lake akheipi Rupjili Terangpi lapen concept lapen direction abangphu lake akhei Chinthong Kiri Bey lapen producer abangphu lake akhei Holiram Timung. Laso lun kanarjan ilitum prapjin pen Hunmilan Cine Production YouTube channel along langponle daprangpo. Nanglitum jongsi laso video angmesen mate kanghon pen ilitum channel tame subscribe lapen share pon-iktha lapen laso video along kechokche kili dance tame diya pon-ikpo pusi ning thelo. To tangte pini a video ke la-an-ik avelo, ilitum puthot kaprek a video along le chetong-ik thunang, kardom.